'S e mise Stuart Dunmore, tha mi nam rannsaiche iar-dhotair aig Oilthigh Ghlaschu an-dràsta, a' toirt sùil air comas an labhairt am measg luchd-ionnsachaidh air feadh na dùthcha. An-dràsta fhèin tha sinn a' cumail co-labhairt gu math cudromach an seo aig Sabhal Mòr Ostaig, air an Eilean Sgitheanach. An-dè bha còmhraidhean gu math inntinneach againn, gu math taiceil, air na h-amasan a th' aig an iomairt rannsachaidh Shoillse anns an fharsaingeachd. Bha, mar eisimpleir, bùithtean-obrach a' dol agus bha mise a' stiùireadh bùth-obrach air foghlam agus ath-thilleadh gluasad cànain. Bha còmhradh agus deasbad gu math inntinneach agus gu dearbh gu math cuideachail againn. Bha mi cuideachd a' bruidhinn air cuspair mo thràchdais, mo thràchdais dhotair, agus bha mi a' bruidhinn beagan mu na toraidhean a bh' agam. 'S e fear de na toraidhean as motha agus as cudromaiche agam nach eil a' mhòr-chuid dhen luchd-compàirt agam, na daoine a thòisich ann am foghlam tro mheadhan na Gàidhlig anns na 80an agus toiseach nan 90an, na ciad bhliadhnaichean a bha foghlam tro mheadhan na Gàidhlig ri fhaighinn ann an Alba. Chan eil a' mhòr-chuid dhiubh a' cur an cuid Gàidhlig gu feum gu làitheil no fiù gu cunbhalach, agus tha cuid de na h-ideòlasan cànain a tha iad a' cur an cèill a' cur ris na cleachdaidhean cànain a th' aca agus gam mìneachadh ann an iomadach dòigh. So, 's e sin a bha mi ris an-dè. Tha bùithtean-obrach a bharrachd gu bhith a' dol an-diugh fhèin, Disathairne, agus tha plenary gu bhith againn dìreach an ceann beagan mhionaidean le Miguel Strubell bho Chatalunya, a tha gu bhith a' bruidhinn air cuspairean iomchaidh is inntinneach ann an co-labhairt againn. So, seo a-nis, 's e mise an-dràsta.